Dem cyaan touch wi, wi too royal. Viewer, subscriber, wi done know seh from morning Popcaan keep drop likkle words and Alkaline nuh seh nothing. TJ come and try di same ting and Alkaline seh, "Yuh know wah? A time now fi mi rub out di two a unu. Monopoly, Meds." Control weh yuh have fi handle, and mi never tek up nothing weh mi cyaan handle, no. Control weh yuh have fi handle, Jah Jah never gi wi nothing weh wi cyaan handle. Viewer, subscriber, once unu hear Alkaline seh Jah nuh gi wi nothing weh wi cyaan handle and wi nuh tek up nothing weh wi cyaan manage, dawg, unu know seh di man ready fi bury somebody, dawg. Unu ready? Meds. Nah funny. Pussy dem a chat weh dem a chat and wi a go do weh wi do normally. Boss daddy. A when she call mi when mi slap up inna yuh glass body. Viewer, subscriber, di dawg seh, "Here wi a go do weh wi do normally. Beat dem, teach dem and rub dem out." But yuh see di glass dolly weh round deh so, yuh know di big batty gyal weh wi slap up normally? A wi a dem ting deh wi a go do. Everything weh wi used to do, wi still a go do it. Normally. Meds. Mi time a tell di price right. What the actual fuck did you just say to me right now? Mi time a tell di price right. She a wish pon a star, a di Lord catch her eyesight. So mi chain favor dry ice, and di beats a go stay real, fresh under di limelight. Roll di president, play no white rice. Mi never dirty and di gyal dem never likewise. What I have fi do with it inna hype vibes. All mi want know a mi hair a mouth it tight tight. Viewer, subscriber, when yuh hear Alkaline a seh, "So long as wi alone a dig out di tight tight, wi nuh care." Di dawg seh, "Yo, she wish pon a star, and di Lord catch her eyesight." Rich Lord, di youngest Lord. Yuh see mi? A man seh wi chain coming like a dry ice. Dat mean a bare diamond wi a spin round yah so, dawg. A man seh wi roll like a president. Plain and white, coming like a white rice, but wi fresh and clean every day, fam. Wi gyal dem likewise. But yuh see, right yah now, di time right, fam, di time right. Wi a go murder dem. Meds. Yeah, mi see di plot. Bwoy dem nah no boss sense. Yuh check di stats. Nah kill a fly and every day dem a go strap, dem a go chat. Weh dem nuh know when dem run inna hotter claps. Man a live like baller. Barely. Get out of here. Get out of here, man. Shit. See di plot. Bwoy dem nah no boss sense. Yuh check di stats. Nah kill a fly and every day dem a go strap, dem a go chat. Weh dem nuh know when dem run inna hotter claps. Viewer, subscriber, a nuff people did get dis wrong, but Alkaline put everybody straight and seh, "Hear mi now, yuh see if mi a go talk bout a bwoy, mi want di whole world get it right." So di man drop dis pon him original Twitter page. A who seh dem a baller? Eh? A TJ di man a talk. Di man seh unu don't know nothing bout unu run city and unu a baller. Yo, Meds. Drama man dem, act dem a act. Yuh nah unruly, Mackie a Mac. Nah kill a fly. Dem a go strap, dem a go wish a never dem when dem run inna hotter. Viewer, subscriber, a right yah so Alkaline a go done Popcaan. Unu memba when Popcaan mek a post yah? Popcaan a gwaan wicked. And a yah so Alkaline a done him. Inna hotter claps. Drama man dem, act dem a act. Yuh nah unruly, Mackie a Mac. Nah kill a fly. Dem a go strap, dem a go wish a never dem when dem run inna hotter. Viewer, subscriber, it hard when yuh tell yuhself seh yuh a something and somebody else a tell yuh seh yuh a nuh nothing. Di man a mek Popcaan know seh, "Yo, dawg, yuh a drama man, yuh a stand-up comedian." Yuh know when yuh go pon Netflix, yuh watch a movie and yuh look and yuh see comedy section, di man seh a dat deh side yuh inna, yuh nuh unruly. Popcaan, yuh haffi seh something, dawg. Di man a deal wid yuh heavy yah so, fam. Meds. Yeah, mi have control a di trade. Step out without warning, no friend if a nuh one a mi bredda, no cross thread. A nuh wi dat, mi nigga dem a favor. Live life to di fullest, whole heap a pussy and cheddar dat a di focus. Inna tunnel vision, mi see better if she round. Validate it, pull di Victoria trans down. What kind of secret? Make it anywhere, any town. Inna US, inna pound. Viewer, subscriber, di man seh di catty, wah? She deh round? Di man seh bring it come mek wi beat it. Pull it jaws down, what kind of secret? Victoria, dawg. Di man seh di pree dem bwoy deh, wi already see dem, fam. Tunnel vision pon dem. Wi a touch di street anytime, fam. Well, if yuh waan test yuh luck, wah mek yuh never buy lotto? Watch Netflix one time, now him think him a El Chapo. Then a seh yuh salt when di killer dem spot yuh, better defend yuh talk and nuh turn inna El Statue. Look how mi surround, dream team this. She nuh want a man weh a clown, she want di realest. Mek it anywhere, any town, inna US, inna pound, and this a wi playground. Viewer, subscriber, mi know right yah so Alkaline a talk to Popcaan and him a talk to TJ at di same time. Di dawg seh, hear mi now, don't get virtual and reality mix up, dawg. Don't think because yuh watch a gun movie pon Netflix, don't think yuh a El Chapo. A man seh yuh nuh unruly. Di man done tell unu seh unu a nuh baller, unu a nuh nothing, fam. If unu waan test unu luck, go buy lotto, cau unu a nuh nothing. Meds. If mi seh mi put her over di money, woulda lie, lie, lie. Rather stack it up, watch it a multiply, ply, ply. Nuh believe mi? Fresh when yuh see mi, mi door go. Lamborghini fly di top, limit a di sky high, high. It nuh get no realer. Maneuver with a lot of mean, a chop inside di earth fi dominate di era, big achiever. Viewer, subscriber, unu ever watch Scarface and see when Al Pacino did a tell him bredrin seh, "Mek unu money, and when unu mek unu money, di gyal dem wi come"? A dat's how Alkaline a tell unu. Alkaline a mek yuh know seh him nuh put a gyal over fi him money. Fi him money come first. When him stack it high to di pile, Lamborghini, convertible, then him deal wid a gyal. Seen? A dem deh kinda level di dawg a tell us. So when di dawg a mek yuh know dem kinda ting deh, yuh haffi listen to Alkaline and hear weh Alkaline a seh fi understand Alkaline, dawg. Meds. Love or hate di cake, mi want a piece a. Better yet, mi want di whole world, long as mi have mi soul fi keep a. Nah folly. Fussy dem a chat, weh dem a chat, and wi go do weh wi do normally. Boss Danny. A subscriber, mi want unu lef it inna di comment section and tell mi if unu want di war between Alkaline and TJ. Wi done know seh Popcaan gone. Popcaan throw a white flag long time. But here yah, dawg, wi want fi know, cau wi want see da war yah, dawg. Wi want see da clash yah. Monopoly, dawg. Anybody tell mi seh da tune yah nuh wicked, run up underneath something, dawg. Cau da tune yah wicked. Viewer, subscriber, right yah now it's your boy Stulla. Don't forget to subscribe, like, comment, share, or press di bell icon fi each time wi upload, yuh a di first to get it. Wi nah seh nothing more, dawg. Wi out. One. Nah folly. Pussy dem a chat, weh dem a chat, and wi go do weh wi do normally. Boss Danny. Now she call mi when mi slap up inna one glass body. Control weh yuh have a young girl, and mi never take up nothing weh mi can't handle. No, like Monopoly.